Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh nziouv nyei domh en duqv meih, yie gengh horpc nyei. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc, laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Juangc jienv oc. Yie gengh buangh hnyouv buangh eix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh kouv ga'naanh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh ziux goux oc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie Liuz Zanv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih ih hnoi aengx bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Orqc, se hnamv daaih orqc, mbuo dauh dauh mienh muoz-doic se yiem longx nyei. Se laengz zingh meih mbuo dongh wuov lomh nzoih nyei yiem naaiv. Orqc, nor se za'gengh nyei a'hneiv haic aengx duqv daaih caux mbuo jiu tong yiem naaiv oc. Orqc, naaiv deix camv mbuo duqv haiz mbuo nyei Meiv Guoqv mienh muoz-doic nyei zingh ginx nor orqc, wuov mbuo duqv haiz wuov Saan orqc gorngv liuz ih zanc nor, mbuo haiz ninh daaih gorngv, gorngv mbuo muangx jienv daaih nor, mbuo hiuv orqc gorngv maaih haaix nyungc cuotv daaih nor, naaiv orqc wuov Saan nyei die ninh gorngv borqv jienv Saan nyei zingh ginx. Mv baac se gorngv haaix dauh piatv maiv duqv muangx nor, dongh wuov haaix dauh dongh maaih internet wuov, haih nzuonx mingh muangx duqv orqc. Naaiv Saan ninh gorngv taux ninh dorng jaa nyei jauv liuz orqc, nor buangh zuqc cie zong lorz haaix nor, mbuo duqv haiz wuov Saan nyei die ninh gorngv taux weic haaix diuc ninh nyei mbuox, ninh nyei janx-mbuox orqc, weic zuqc wuov Saan nyei die zinh ndaangc ninh mbuo yiem wuov Taiv deic, mv baac nqa'haav ninh mbuo suiv mingh yiem wuov Meiv Guoqv. Nor Saan ninh maaih Taiv mbuox orqc, ziex dauh nyei yiem Taiv deic wuov maaih Taiv mbuox. Nor ninh die gorngv taux wuov Saan zinh ndaangc faix wuov ninh butv baengc, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx. Nor ih hnoi naaiv ninh gorngv taux Saan dongh wuov bun ninh mbuo dorng liuz jaa, ninh mbuo mingh Taiv deic wuov nziaauc liuz ninh mbuo buangh zuqc cie zong nyei jauv. Norm ziangh hoc ninh nyei die se yiem wuov Meiv Guoqv nor, ninh yietv duqv haiz fienx nor, ninh hnangv haaix nor. Nor aqv, naaiv aqv, ih hnoi naaiv mbuo oix duqv muangx borqv jienv naaiv mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei mienh waac naaic se gengh zoqc deix nyei nor, maaih ziex joux waac nor, mbuo mienh waac mv maaih. Mbuo Iu-Mienh yiem nzaanx, maaih deix yiem Meiv Guoqv, maaih deix yiem Taiv Guoqv, Laav Zaa Guoqv, Zong Guoqv, Jaav Zai Guoqv nor, mbuo yiem haaix norm guoqv yaac zeiz nor, maaih deix mbuo gaav deix mbuo nyei waac gorngv Janx nyei waac gauh mbienc. Nor maaih ziex nzunc nyei mbuo haiz naaiv Saan, Saan nyei die ninh gorngv deix Taiv waac, maaih deix yaac gorngv deix orqc Meiv Guoqv waac nor orqc. Nor hnangv naaiv nor, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor, bun mbuo fiev fienx naaic daaih orqc. Nor orqc, hnangv naaiv nor yie juix ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv Saan nyei die gorngv oc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei dorn eix duqv meih, yie gengh horpc hnyouv. Se laengz zingh Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh gengh tengx a'saan camv haic, Tin-Hungh gengh hnamv a'saan camv haic oc. Dongh duqv yietc nzunc liuz aengx mv nzunc, mbuo haaix dauh hiuv duqv gorngv a'saan lorz buatc auv yiem Janx-Laauv deic-bung, haaix dauh a'hneiv mingh haaix ndau mienh muoz gorngv, Ov, mv lauh mbuo nzuonx mingh tengx a'saan gorngv auv aqv nor, yie mbuo gorngv aeqv nor. Buatc mienh muoz haaix dauh tengx jienv yie mbuo a'hneiv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz. Liuz ziux ziux yaac gengh zengv wuov longx nyei, Tin-Hungh koi jauv bun wuov cing Janx-Laauv deic-bung yie mbuo yaac mv mingh jiex. Nduov cing-jaa bung yie mbuo yaac mv buatc jiex. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh duqv diuc orn mbuo hnyouv hnangv. Naaiv mingh taux nyungc-nyungc mbuo dorn bun mbuo horpc zuqc mbenc oc, mv baac ninh mbuo tengx mbuo mbenc nzengc. Mingh taux ninh mbuo mv gorngv nyauv, leiz ging ninh mbuo mv gorngv nyauv. Da'faanh ninh mbuo gorngv bun deix nyaanh ninh mbuo mbenc hnaangx liuz sung aqv. Ziouc wuov yie mbuo hnamv jienv gorngv mingh taux mingh gorngv ziangh dingc, gorngv dingc hnangv. Ninh mbuo hiuv duqv mbuo yiem go daaih, ninh mbuo mv haih mingh camv nzunc, ninh mbuo za'gengh zoux yietc nzunc aqv. Za'gengh mbenc hnaangx zoux yietc nzunc zoux sung nzengc mi'aqv. Ninh mbuo tengx nzengc yie mbuo daaih liemh mv zuqc zoux nyungc zueiz jienv nyanc hnangv. Se laengz zingh Tin-Hungh buatc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv a'saan, maaih hnyouv ndaauv tengx yie mbuo. Yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh hnamv camv, Tin-Hungh koi jauv. Nor diuc diuc buatc se longx nyei oc, se laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac nzuonx daaih nqa'haav mv maaih m'ziex hnoi i muonz hnangv, haiz fienx cuotv gorngv a'saan zuqc, a'saan ganh hnyouv cei mingh zong mienh gauh fatv aqv, nzuonx hnoi gauh haeqv zuqc mbuo. Yaac hnamv daaih mv daan haeqv zuqc yie mbuo ganh i hmuangv hnangv, mienh muoz haaix dauh haiz haaix dauh tengx jienv yie mbuo nzauh, tengx jienv yie mbuo hnyouv mun, tengx jienv daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh dongh yie mbuo oix mingh wuov deix, yie mbuo i hmuangv, yie oix da'nqaang nzuonx wuov deix ih hnoi, jiu-baang mienh camv dongh maaih qangx nyei, maaih ziangh hoc wuov deix mingh tengx jienv yie mbuo daux gaux. Laengz zingh camv. Yaac yie mbuo maaiz duqv nzangc-ndaix bix yie mbuo oix nzuonx aqv, mienh camv yaac camv dauh nyei, yaac tengx jienv nyaanh, hiuv duqv nyaanh oix duqv lorz nyei norm soc naaiv, mv baac mbuo maaih hnyouv yaac tengx jienv yie mbuo, yie mbuo laengz zingh camv. Naaiv yie nzuonx mingh, mbuo hnyouv daaih mv maaih baengh orn lorqc, benx zuqc wuov go daaih naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sic ndongc haaix hlo. M'nziex njiec gauh nzengc haiz zorngv cie zong jaax naaic, maaih mienh mun, maaih mienh daic. Gauh fatv haeqv zuqc mbuo, zong zuqc wuov bung ni hnangv nor mbuo yaac mv hiuv, saan mbuo ndongc haaix mun mbuo yaac mv hiuv. Haiz gorngv deix hnangv mbuo yaac mv za'gengh sienx nzengc, mbuo yaac haih maaih dorngx guaax hnyouv camv. Maiv haih nor zoux, mv baac hiuv duqv maaih Tin-Hungh nduqc dauh hnangv dongh mbuo maaih lamh kaux dorngx duqv, daux gaux tov Tin-Hungh. Nzuonx taux wuov buatc a'saan, mingh taux horngh morz buatc a'saan nyei youz mbuo bueix wuov, ninh gorngv, Saan aah, meih die daaih mangc meih loh. Buatc ninh nyie daaih ninh gorngv, Die aah, mv dungx gamh nziex lorqc, yie mv benx hnyouv lorqc. Za'naaic aengx bueix mi'aqv. Naaiv se mangc taux aengx duqv diuc longx hnyouv, laengz zingh Tin-Hungh buatc ninh mv maaih dorngx mun camv mbu'ziex, buatc naaiv buoz omx deix hnangv. Haaix ndau mv buatc maaih hnangv norm dorngx gorngv taatv fai mun, mv buatc maaih m'nqorngv dangx fai mv buatc maaih hnyouv hnangv mbuo hnamv wuov gamh nziex wuov. Naaiv se san nyaam mv bung yie mbuo mv buatc aqv, yietc laanh yietc norm dorngx. Yie mbuo mv maaih ziangh hoc mingh mangc ninh mbuo wuov beqv daaih oc. Zuov taux camv muonz deix nyei, yie mbuo daaih maiv haih mingh haaix, bueix naaic buatc saan ninh mv nangc nzang, dongh yie mbuo yietv bieqc taux horngh morz naaic buatc janx-morz daaih gorngv baqv ndie saan nor. Yie bieqc mingh taux mv daaih mv duqv ndaam ziangh hoc aqv, janx-morz daaih baqv ndie. Baqv liuz buatc ninh jaa kouv, buatc ninh m'zing mbiaan, buatc ninh haiz mbietc cuotv daaih ndaauv nyei, buatc ninh za'baengx ngaengc nzengc, za'baengx pien nzengc, buatc ninh jaang niouv nzengc, buatc ninh buoz naaic ngaengc nzengc ciou. Yie naaic gaax nyei youz mbuo naaic, yie gauh ninh hnangv nor nyei. Nyei youz mbuo gorngv, Jiex daaih wuov mv maaih hnangv naaic nor. Ziouc haeqv yie mbuo mbuox wuov nurse aengx bieqc daaih gorngv, Ov, nziex ninh mbuo baqv ndie, baqv dorngc ndie, ninh paeqv ndie mv bei nor. Janx-morz aengx bun duqv buo norm ndie daaih heuc mbuo gaanv uix ninh, bun ninh nyanc liuz, aengx mong baav jiex buatc ninh mv hnangv naaic, buatc ninh gunv zoux gunv sienx. Mv baac ninh daaih jiez sin daaih ninh yietv nzang ziangh hoc naaic ninh ndie borngz ninh, bun ninh daaih mv jangx mv duqv. Aav dangh maaih norm baav ziangh hoc ninh yaac jangx duqv longx nyei. Maaih norm baav ziangh hoc ninh yaac jangx mv duqv. Mbuo zoux nzauh nyei. Haiz kuh naaic dorngh gorngv, Aav, nziex ninh mv nyungc baengc nor, nziex zuqc maaih ndaamv-hnyangx mv bei, se daaih haih bun ninh haih hnangv loz nor. Mbuo yaac nzauh aqv. Nzauh aengx naaic gaax naaiv weic haaix diuc naaic, ninh mbuo gorngv, Za'gengh hiuv duqv naaic waac, อาจารย์สมยศ caux ครูนายตอง mbuo hnangv ninh mbuo gorngv, nziex maaih i nyungc, maaih nyungc ninh ganh nyei baengc, maaih nyungc mienv zoux bun ninh hnangv nor. Yie mbuo taux naaic hnangv, maaih mienh aengx tov daaih mbuox gorngv, ninh mbuo mbouv cuotv hnangv naaiv hnangv wuov, zuqc hnangv nor hnangv naaiv, zoux hnangv wuov zoux. Yie mbuox ninh mbuo gorngv, mienv nyei jauv naaiv yie mbuo mv laengz zoux. Yie mbuo yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh hnangv. Yie yaac longx hnyouv hiuv duqv gorngv อาจารย์สมยศ caux ครูนายตอง ninh mbuo gorngv, ninh mbuo dengv jienv mienv zunc cuotv mi'aqv. Mienv nyei jauv ninh mbuo mv gamh nziex. Mbuo zuqc mangc gaax ndie nyei jauv, zorc ninh nyei nqorngv-famv, zorc ninh nyei hnyouv nyei baengc nyei jauv hnangv nor. Saan ninh maaih dauh doic zoux nurse, ninh gorngv, a'loc daaih mangc A'saan, ninh a'loc daaih dorh hnaangx daaih bun yie mbuo nyanc. Yie mbuo laengz zingh ninh camv nyei. Ninh gorngv, A'saan naaiv nyungc baengc ninh buatc jiex camv nyei, ndau wuov ninh mv duqv bueix njormh gaux, ninh hnamv camv daaih ninh aengx hopv deix ndau wuov energy drink, ninh mv duqv bueix njormh hopv coffee camv daaih ninh ba'latc, ninh sin ba'latc suei haic naaic, zoux bun ninh shock. Aengx zong zuqc daaih haeqv zuqc ninh gamh nziex za'naaic, ninh za'naaic nqorngv-famv za'naaic. Mienh gorngv za'naaic mingh mi'aqv, jangx mv duqv hnyouv. Dauh ninh a'nziaauc doic zoux nurse hnangv nor gorngv, mv baac zanc ninh mv zoux nurse, ninh zoux Tin-Hungh gong buangv nzengc ziangh hoc. Ninh gorngv, se gorngv hnangv duqv nyanc duqv horpc ndie daaih nziouv nor, buo norm, nzengc nzengc ninh buatc naaiv buo norm week, buo norm อาทิตย์ naaiv haih hnangv loz aqv. Naaiv yie mbuo yaac duqv dingc hnyouv yaac mbuo yiem wuov norm ziangh hoc haaix dauh yaac haiz, haaix dauh tengx jienv mbuo daux gaux nor, laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov yietc norm อาทิตย์ jiex, jiex mor gorngv, ov, mbuo nzuonx duqv loh. Mbuo nzuonx duqv, nzuonx mingh mv baac mbuo mv duqv mingh go, mbuo daaih yiem naaiv Saint-Laurent, mbuo aengx da'nqaang daaih aengx zuqv yietc norm week aengx bun jiex mor check mangc gaax, za'gengh haih nzuonx naaiv nyic guoqv duqv nor, ninh mbuo sai bun nzuonx nor. Hnangv naaiv yie mbuo daaih mv haih fungc zoux, aengx yiem naaic Saint-Laurent yietc norm week. Laengz zingh Tin-Hungh, อาจารย์สมยศ ครูนายตอง mbuo lorz dorngx bun yie mbuo yiem, se daaih yiem naaic fatv nyei. Yie mbuo aengx yiem naaic yietc norm อาทิตย์ liuz aengx mingh mangc ninh gorngv, mv zuqc hnangv mbuo nzuonx duqv, nzuonx nyic guoqv duqv, mbuo, ninh mbuo daaih hiuv duqv yie mbuo nyic guoqv daaih oc, mbuo nzuonx nzuonx duqv, dorh nyei ndie mingh nyanc nzuonx duqv. Wuov norm ziangh hoc yie mbuo zungv nzauh nyei gorngv nziex liemh zeih A'saan nzuonx mv duqv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, dongh A'saan zong nyei cie naaic, wuov bung nyei janx naaic maaih buo dauh janx. Ninh mbuo cie naaic mbienv ziex nzuonx nyei, yiem naaic domh jauv. Ninh mbuo cie naaic waaic nzengc, ninh mbuo cie caux gauh waaic gauh camv yie mbuo nyei. Yie mbuo nyei cie mv baac naaic waaic nzengc, yiem naaiv deic-bung nor daaih mv haih zorc. Mv baac wuov deic-bung se ka'bangc nqa'haav naaiv gorngv gong-zinh naaic se gauh zanc deix hnangv nor, yie mbuo se la'guaih zorc mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, wuov deix buo dauh janx ninh mbuo yaac mv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo hnyouv longx nyei, ninh mbuo daaih gorngv, ninh mbuo yaac mv longc sic aqv. Mbuo daaih haiz ninh mbuo waac hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo tov deix yie mbuo nyaanh. Ninh mbuo cie waaic nzengc, ninh mbuo bun ninh mbuo insurance zorc nzengc mi'aqv. Ninh mbuo tov deix yie mbuo nyaanh dongh ninh mbuo guangc ziangh hoc guangc gong, ninh mbuo ndortv gong mv duqv zoux gong deix ziangh hoc naaic, yie mbuo yaac bun deix nyaanh ninh mbuo mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv gorngv camv mbu'ziex. Yaac haiz sung nyei, taux ih zanc mv haiz maaih hnyouv sic yiem ninh mbuo bung daaih. Ziux wuov mangc cie, ziux wuov accident nyei jauv nor, mbuo zungv gorngv daaih sic zaqc zuqc maaih mienh guangc maengc, maaih mienh gauh mun jiex dangh naaic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, deix buo dauh janx mv benx haaix nyungc. Yietc norm dorngx mv maaih dorngx mun. Mun daaih maaih A'saan buoz caux Saan Nyaam, ninh nyei gaqv nzuonx naaiv mba'zorng caux naaiv biorngh wuov hnangv gengh zengv. Liuz daaih dangh haiz gorngv 25 buangc naaic, nqa'haav za'gengh saauv mangc, ninh mbuo gorngv 19 buangc hnangv nor. Mv baac nqa'haav A'saan Nyaam mbuo mv bung, cing-jaa mv bung, ninh mbuo haiz fienx, ninh mbuo duqv kungx deix, ninh mbuo daaih mangc A'saan. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, taux dangh haiz gorngv ninh mbuo qiex jiez camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo Saan Nyaam longx deix nor, ninh mbuo zorc setv Saan Nyaam nzuonx Janx-Laauv deic-bung aqv. Ninh mbuo mv baac nzauh nyei. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh goiv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo mengh baeqc daaih gorngv, o, A'saan naaic se mv zeiz baac baac zoux, daaih wuov buangh zuqc hnangv nor daaih, ninh mv hiuv duqv ninh ganh. Ninh mbuo yaac mouz norm ziangh hoc ninh mbuo yaac se daaih mangc A'saan, ninh mbuo yaac guangc zuiz bun A'saan. Liuz nqa'haav ninh mbuo caux ziangh hoc nzuonx, yie mbuo aengx tov bun Saan Nyaam caux A'saan yiem njiec, zuov taux A'saan zengv longx deix daaih bun Saan Nyaam nzuonx. Ninh mbuo yaac nqoi hnyouv bun Saan Nyaam caux jienv A'saan yiem. Yie mbuo zuqc nzuonx daaih lauh aqv, mv baac laaix zuqc wuov doix jienv mbuo mienh jiex hnyangx nor, yie mbuo nzangc-ndaix mv maaih daaih, yie mbuo zuqc ei yie mbuo nyei loz schedule se lauh diqv dien. Hnangv naaiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh tengx A'saan camv haic, Tin-Hungh za'gengh tengx A'saan, ndongc wuov njoux A'saan. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz mienh camv tengx jienv daux gaux nor, yie mbuo gengh za'heix buangh sic ndongc naaic hniev naaic, maaih mienh aengx gauh mun gauh camv. Se gorngv maaih mienh daic fai hnangv nor nor, yie mbuo sic duqv ndongc haaix hlo, nyauv duqv ndongc haaix lauh, yie mbuo mv hiuv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie duqv Tin-Hungh za'gengh tengx duqv mbuo, mbuo kaux duqv yietc dorngx se mbuo Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnangv naaiv yaac mv maaih la'kuqv laengz zingh mbuo mienh camv tengx jienv yie mbuo daux gaux. Haaix dauh haiz fienx yaac tengx jienv yie mbuo daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh. Yaac mv daan naaic, mv daan mbuo daux gaux nyei waac, mbuo yaac tengx jienv zinh nyaanh yaac laengz zingh mbuo camv haic. Yie mbuo mv maaih hnyouv ndongc wuov dapc ziec laengz zingh mbuo duqv kungx haih tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ziex cin ziex waanc gouv cuotv mingh hnangv oc. Hnangv naaiv yie nungc ziangh hoc camv nyei, yie tov gorngv jiex mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc, laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh ziux goux mbuo. Naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv gorx gauv camv haic orqc. Naaiv mbuo buatc naaiv ninh gorngv taux ninh zingh ginx. Maaih ziex nzunc mbuo gorngv, O, yie mv haih gorngv ov zingh ginx. Se zingh ginx ih naaiv aqv, se laengz zingh Ziouv dongh wuov orqc, Ziouv hnangv haaix nor tengx mbuo liuz ih zanc mbuo laengz zingh Ziouv se hnangv naaiv orqc. Naaiv a'jang mbuo duqv haiz wuov gorx ninh gorngv taux morz naaiv orqc, morz se Taiv-waac gorngv taux wuov ndie-sai, nurse naaiv ninh gorngv Meiv-Guoqv nyei waac. Ndie-sai se gauh hlo deix nurse. Ninh aengx gorngv taux วันอาทิตย์ nor se benx wuov leiz-baaix hnoi. Haiz gorx ninh gorngv duqv longx haic nyei. Naaiv se zingh ginx gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo nor orqc, ninh mbuo buatc nyei gorngv Ziouv hnangv haaix tengx ninh. Liuz naaiv orqc, mbuo gorngv taux dorn jaa nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo haih hoqc hiuv naaiv nyei nor. Hnangv gorx gorngv se weic wuov sieqv nyei maa mbuo ninh mbuo yaac sienx Ziouv nor, ninh mbuo maiv gorngv la'nyauv nor orqc, ninh mbuo yaac maiv heuc gorx mbuo zuqc bun nyaanh camv nor orqc, bun cuotv deix nyaanh mbenc hnaangx hnangv. Zinh ndaangc mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz gorngv mbuo dorng jaa fai ih zanc yaac zeiz nyei, dongh wuov mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh wuov, domh mienh tengx mbuo nyei fu'jueiv gorngv ziangh, mbuo oix duqv nyaam naaic gengh yaac zuqc maaih nyaanh yaac cingx daaih haih gorngv nyaam duqv daaih caux mbuo yiem. Maiv zeiz nor mbuo fu'jueiv dongh benx dorn wuov benx laangh haih zuqc mingh yiem caux wuov m'sieqv dorn wuov bung wuov gengh nyei kouv haic. Mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo hiuv aqv, naaiv deix jauv mbuo maiv zoux wuov orqc. Dorng jaa nyei jauv se yiem Ziouv daaih. Dorng jaa nyei jauv se yiem hnamv daaih nor. Dorng liuz jaa, i buonc se benx yietc biauv mienh, laanh tengx laanh. Liuz mbuo aengx buatc naaiv gorx orqc, ninh gorngv taux cie zong orqc, naaiv gengh zong duqv seix nyei. Nor mv baac gengh yaac laengz zingh Ziouv hnangv gorx gorngv nor, wuov maaih dauh ndortv maengc. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv nor, mbuo buatc naaiv deix jauv cuotv daaih nor, mbuo funx gorngv benx guaix aqv, maengc maiv benx aqv, ziouc maiv bun naaiv sieqv dorng jaa mingh suiv ganh norm deic-bung aqv. Mv baac weic zuqc sienx Ziouv daaih mv maaih guaix orqc, mbuo maiv zuqc gamh nziex guaix aqv. Nor gorx gorngv taux wuov ninh mbuo mbouv mienv mbouv cuotv daaih zuqc mingh sipv mienv lorz haaix nor, mv baac gorx gorngv ninh sienx liuz Ziouv ninh maiv zoux aqv. Maaih ziex dauh mbuo Iu-Mienh orqc, mbuo sienx liuz Ziouv mv baac nqa'haav mbuo daux gaux liuz mv buatc Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc orqc, nor mbuo ziouc aengx cuotv mv sienx Ziouv aqv. Sienx Ziouv Tin-Hungh naaic maiv zeiz gorngv weic mbuo oix duqv Ziouv Tin-Hungh tengx yiem naaiv baamh gen hnangv. Ziouv maiv tengx nor ziouc aengx daaux nqaang aqv. Mv baac sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv weic mbuo oix duqv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo nyei lingh wuonh. Dongh wuov mbuo daic mingh wuov, haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv se gauh longc jienv jiex orqc. Dorng jaa nyei jauv se yiem haaix daaih? Nor mbuo m'jangc dorn mbuo haih longc duqv mbu'ziex dauh auv? Dorng liuz jaa mbuo aengx guangc liuz mbuo aengx mingh dorng jaa caux ganh dauh duqv nyei fai? Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaa puix seix. Naaiv oix mbenc muoz-doic mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic mbuo maaih Ziouv Ging-Sou orqc. Ziouv Ging-Sou mbuox mbuo mengh nyei gorngv dorng jaa se yiem haaix daaih. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo mingh doqc wuov Tin Deic Douh. Tin Deic Douh da'yietv zaang wuov orqc gorngv taux Ziouv Tin-Hungh zeix naaiv lungh ndiev, zeix lungh zeix ndau nor orqc, kuv jangx jiez gorn nor, naaiv lungh kungx maiv maengh maiv hmuangx hnangv. Liuz Ziouv ziouc bun nqoi maaih njang yaac maaih hmuangx hnangv naaiv orqc, se mbuo ziouc maaih lungh muonz zanc, mbuo yaac maaih lungh hnoi zanc. Naaiv lungh ndiev naaiv orqc maaih wuom buangv nzengc. Ziouv yaac aengx bun nqoi. Naaiv nzunc hnoi naaiv ziouc maaih ndau yaac maaih wuom. Nor maaih ndau mbuo haih zuangx ga'naaiv duqv orqc, mbuo yaac qiemx zuqc wuom. Liuz Ziouv aengx ceix hleix, ceix mba'hnoi, ceix hlaax. Mba'hnoi Ziouv bun gunv lungh hnoi zanc fai ziux njang lungh hnoi zanc. Jiex mingh nor Ziouv Tin-Hungh aengx ceix naaiv ziex nyungc saeng-kuv nyei nor nqa'haav laai Ziouv Tin-Hungh ceix dauh m'jangc dorn cuotv daaih nor orqc. Naaiv nor, Ziouv Tin-Hungh ceix dauh m'jangc dorn cuotv daaih liuz, Ziouv gorngv, O, bun dauh m'jangc dorn ninh goux mangc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei huingx, orqc, goux mangc nyungc-nyungc saeng-kuv, bun dauh m'jangc dorn, dauh m'jangc dorn heuc Aa^ndam wuov orqc, bun ninh tengx cuotv mbuox haaix nyungc saeng-kuv heuc haaix nyungc, heuc juv, heuc dungz, heuc la'miu. Naaiv aqv, yaac yiem Ging-Sou gorngv cuotv daaih. Ziouv nyei Ging-Sou se za'gengh nyei peix fuc haic. Nyungc-nyungc dongh yiem jienv naaiv baamh gen gorngv mbuo oix hiuv nor, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nor mbuo buatc orqc, Ging-Sou gorngv mengh bun mbuo hiuv. Liuz Ziouv Tin-Hungh ceix dauh m'jangc dorn cuotv daaih tengx Ziouv goux mangc nyungc-nyungc. Mv baac hnangv haaix nor, Ziouv gorngv, O, ninh ganh yiem hnangv nor, za'gengh nyei ndoqc haic, oix zuqc ceix dauh daaih caux ninh yiem benx ninh nyei auv nor orqc. Nor mbuo mangc gaax Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix m'sieqv dorn cuotv daaih. Ging-Sou yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 4 doqc naaiv 21 mingh taux 24 oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun wuov dauh mienh bueix m'njormh ndo nyei. M'njormh mingh wuov zanc, ninh zorqv diuh wuov laanh mienh nyei la'saengx mbungv, aengx bun orv ziangh ndipc mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh longc m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih. Orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv gapv daaih. Ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengz gaengv nyei yiem, mv baac laanh maiv nyaiv laanh. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaa puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Nor orqc naaiv mienh muoz-doic, ih jaax hnoi naaiv mbuo zuqc faix fim hnangv yiem Meiv Guoqv fai yiem Iu-Mienh Guoqv naaiv yaac fih hnangv nyei orqc. Maaih ziex dauh m'jangc dorn caux m'jangc dorn dorng jaa, maaih deix m'sieqv dorn caux m'sieqv dorn dorng jaa. Zeiz nyei orqc, m'jangc dorn caux m'jangc dorn dorng jaa ninh mbuo maiv haih fu'jueiv, ninh mbuo horpc fu'jueiv. Nor naaiv se za'gengh nyei dorngc Ziouv Tin-Hungh nyei leiz, weic zuqc naaiv Ging-Sou mbuo buatc orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix m'jangc dorn cuotv daaih liuz, aengx ceix m'sieqv dorn cuotv daaih. Nor, m'jangc dorn caux m'jangc dorn maiv haih benx yietc norm sin, weic zuqc jangx Ging-Sou gorngv mengh nyei orqc, gorngv se hnangv haaix nor Ziouv Tin-Hungh longc wuov dauh m'jangc dorn. Ziouv Tin-Hungh bun wuov dauh m'jangc dorn ninh njormh ndoqv nyei, liuz Ziouv Tin-Hungh zorqv ninh nyei la'saengx mbungv daaih zoux benx dauh m'sieqv dorn daaih. Hnangv naaiv aqv, m'jangc dorn ninh mbuo maiv haih benx maa, maiv haih zoux m'sieqv dorn nyei gong. Hnangv orqc, gorngv m'jangc dorn i dauh daaih dorng jaa, da'yietv, zeiz nyei ninh mbuo maiv haih maaih gu'nguaaz. Da'nyeic, ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo horpc gu'nguaaz daaih, m'jangc dorn ninh oix benx sieqv dorn orqc, mv baac ndongc haaix yaac mv haih benx sieqv dorn. Ninh oix dorng jaa caux dauh m'jangc dorn, ninh zoux nyei nyungc-nyungc yaac mv haih hnangv zien nyei m'sieqv dorn aqv. Mbuo gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem wuov mbuo nyei laangz nor mv gaengh maaih naaiv deix jauv cuotv daaih. Mv baac ih zanc mienh muoz-doic orqc, meih mbuo maaih internet, meih mbuo bieqc internet, bieqc Facebook mingh mangc se maaih ziex nyungc jauv dongh wuov naaiv baamh gen nyei mienh ninh mbuo zoux maiv horpc Ziouv, ninh mbuo zoux zuiz. Gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou mbuo haih hungh hec nyei gan ninh mbuo. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv dorng jaa nyei jauv se m'sieqv dorn caux m'jangc dorn hnangv. Liuz Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ziouv Tin-Hungh gorngv se Ziouv Tin-Hungh zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx domh-sieqv dorn. Naaiv orqc, Ging-Sou aengx gorngv naaiv oc, gorngv aengx dorh daaih caux m'jangc dorn wuov. Ziouv Tin-Hungh dorh naaiv domh-sieqv dorn daaih taux naaiv domh m'jangc dorn nor orqc. Mbuo benx m'jangc dorn orqc, mbuo mv hiuv gorngv mbuo nyei auv yiem haaix daaih. Maaih deix mbuo yaac mv hnamv taux gorngv mbuo nyei nqox oix yiem haaix daaih. Naaiv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo sienx Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix mbenc mbuo nyei cai-doix bun mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc daux gaux camv nyei lorz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix orqc. Maiv zeiz gorngv wuov mbuo nyei die maah mingh gorngv ziangh bun mbuo, orqc, faix nyei wuov zanc wuov gorngv ziangh daaih daqc. Maiv zeiz hnangv naaic, mbuo zuqc daux gaux bun Ziouv Tin-Hungh ginv orqc, bun Ziouv Tin-Hungh dorh daaih bun mbuo. Naaiv orqc, naaiv se Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix dorng jaa nyei jauv orqc. Naaiv dauh m'jangc dorn ninh korngv orqc, ninh gorngv se, Orqc, dongh naaiv aqv, mbungv yaac benx yie nyei mbungv, orv yaac benx yie nyei orv. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn. Nor orqc, mbuo maaih guaax sieqv mbuo heuc sieqv, maaih ziex dauh nyei heuc sieqv orqc. Nor naaiv norm mbuox se yiem naaiv Ging-Sou gorngv daaih, yiem naaiv Aa^ndam jiez gorn gorngv daaih, ninh heuc gorngv, Oc, Ziouv Tin-Hungh ceix dauh mienh daaih mv zeiz m'jangc dorn, ziouc heuc benx sieqv dorn nor. Orqc, Ging-Sou yaac gorngv mengh yaac gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv laengh gaengv nyei yiem, mv baac laanh maiv nyaiv laanh. Orqc, nor se gorngv m'jangc dorn dorng jaa ninh mbuo maiv haih gapv benx yietc dauh. Naaiv aqv nor orqc, Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx, Ziouv Tin-Hungh zoux nyei za'eix se za'gengh nyei longx haic dorng jaa nyei jauv. Se hnangv naaiv orqc, m'jangc caux m'sieqv liuz, Ziouv gorngv ninh mbuo benx yietc dauh. Ninh mbuo leih diex maac mingh. Naaiv aqv nor, mienh muoz-doic mbuo zuqc bieqc hnyouv orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv se m'jangc dorn dorng liuz jaa nor leih ninh mbuo diex maac. Naaiv dauh m'jangc dorn ninh zuqc aengx jiez gorn ninh ganh nyei hmuangv doic. Nor mbuo Iu-Mienh nyei leiz, mbuo dorngc liuz jaa, mbuo oix bun nyaam caux jienv mbuo yiem, liuz ziouc hnangv nor maaih sic la'nyauv camv gorx aqv. Nor orqc, se gorngv benx duqv nor, mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei dorn mingh caux mbuo nyaam ganh yiem, zoux norm biauv, se yiem fatv taux domh mienh orqc, mbuo haih goux mangc domh mienh duqv, mv baac mbuo maiv zuqc juangc norm biauv yiem. Se gorngv mbuo muangx naaiv Ging-Sou, mbuo hnangv naaiv Ging-Sou zoux nor, nyungc-nyungc gengh gauh sung camv nyei. Naaiv aqv, mbuo buatc mengh nyei gorngv dorng jaa se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih benx m'jangc caux m'sieqv liuz orqc, mbuo dorngc liuz jaa nor mbuo maiv dungx aengx leih. Mv baac weic haaix diuc ih jaax hnoi guangc auv guangc nqox nyei jauv camv gauh aqv? Se weic zuqc ninh mbuo maiv bun Ziouv ginv caux nyei fai ninh mbuo ganh ginv orqc, ninh mbuo oix dauh ninh mbuo mv duqv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv maaih ziex dauh dongh wuov hnamv Ziouv wuov, ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo longc ziangh hoc daux gaux camv nyei. Orqc, nor aengx maaih ziex dauh nor ninh mbuo maiv dorng jaa weic zuqc ninh mbuo daux gaux yaac mv gaengh buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv nor dorh. Maaih ziex dauh orqc, sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo maiv dorng jiex jaa, ninh mbuo yaac hnyouv nqaai nyei. Nor orqc, mbuo sienx liuz Ziouv mbuo maiv dorng jaa, mbuo yaac maaih jiu-baang hmuangv doic, se sienx liuz Ziouv mbuo se benx yietc biauv mienh. Gorngv mbuo buatc dongh wuov mienh ganh yiem nduqc dauh ninh mbuo maiv dorng jaa nor, maaih haaix nyungc mbuo haih tengx ninh mbuo duqv, mbuo tengx ninh mbuo orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo dauh dauh dongh wuov dorngc liuz jaa wuov bun mbuo laanh hnamv doic, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, liuz mbuo ziouc haih hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox hnangv Ziouv Ging-Sou njaaux orqc. Nqox oix zuqc hnamv auv, auv oix zuqc taaih nqox, fu'jueiv yaac zuqc taaih diex maac orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maaih haaix zanc, laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. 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 Ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix.